Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Premie Minis inn rekoz lor bann zefor gouvernman pou zer pandemi COVID-19 dan meyer fason ki kapav, avek bann lartik L'Express konsernan prosin louvertir konplet bann frontier ki li'nn dekrir kouma antipatriotik. Premie Minis ti donn enn deklarasion apre linogirasion flyover Pon Fer. Pravind Kumar Jugnauth ti pe reponn a bann kestion lapres. Sef gouvernman inn osi koz lasante Dokter Navin Ramgoolam. Nou ekout Premie Minis. Enn kestion lor lareouvertir de frontier, bann zournal etranze pe dir ki nou pe fer fas a enn nouvel vag. Eski ou konfian pou set reouvertir la, donk, ki anonse dan kelke semenn? Kone, nou pe travay avek enn konviksion, avek enn determinasion, e nou pe bouz par letap pou nou al ver reouvertir. Mwa, mo bien kontan ki bann institision internasional, kouma l'OMS, pe rekonet sa travay serye e sa travay pozitif ki nou pe fer la. E mo bien kontan osi ki la, Langleter, kan li'nn revwar bann pei ki li konsidere bizin met dan enn kategori rouz oubien pa rouz, Langleter mem inn rekonet ki Moris, li enn pei safe e kot dimoun kapav, so bann sitwayin sirtou kapav kontigne vini, vinn vwayaze an tout sekirite, vinn Moris. Sa li pli gran temwagnaz, li pli gran prev ki manier nou pe al dan bon direksion. Me mo bizin dir fransman, kan ou pe koz lapres etranze, anou koz lapres isi avan tou. Hein? E mo redir li, li telman evidan ki malerezman mo bizin dir li, enn zournal kouma L'Express. E pa ena zis L'Express, ena enn de lezot zournal osi. Zot pe amenn enn kanpagn sistematik, enn kanpagn antipatriotik. Zot pe fer tou pou atak nou prop pei, e atak nou prop pei avek bann nouvel fos. Ou realize kan pe dir ki Moris dan enn sitiasion kaotik, ki pena plas dan lopital, ki pena lili dan lopital pou bann malad, ki pena plas dan simitier pou bann mor, e lezot bann konnri ki zot inn pibliye, ki pli gran, mo pa kone mwa, zame mo'nn trouve dan mo karyer politik, mo bizin dir, a mo konesans, zame mo'nn trouv sa kalite kanpagn antipatriotik ki pe amene par sertenn lapres, don L'Express. E pena zis lor COVID, la lor FATF, Financial Action Task Force. Kan mo get ki manier ena dimoun, zot pe rod torpiy sa sekter la, zot pe rod fer de sort ki Moris vremem nou koule. Enn sekter finansie osi inportan, ki anplway otan de nou bann zenn, pou nou lekonomi mem, ki kantite reveni li aport nou. Gouvernman, nou pe fer tou pou nou kapav sorti lor sa lalis ki nou apel lalis griz la, pou nou kapav sorti lor lalis nwar de Linion Eropeenn. E la, nou'nn bien progrese. Nou'nn ariv, nou kapav dir, letap final, kot bann inspekter inn vinn Moris pou vinn gete vremem sipa tou sa bann progre ki nou'nn fer la, eski an realite, konkretman, sa bann institision la, li pe fonksione kouma bizin. Enn letap krisial sa, enn letap vreman inportan pou nou. Me avan mem ki sa bann inspekter la vini, ou trouv sertenn lapres, sa bann kalite lartik ki zot inn ekrir la, e ikonpri avek sertenn, avek lopozision. Ena dimoun dan lopozision ti pe dir, nou pou al pran randevou avek sa bann inspekter la, pou nou al dir zot, alor, zot pou fer laleson, zot pou al dir, zot pou al denonse, zot pou al rakont bann foste. Bon, mo pa kone sipa zot inn al zwenn, sipa zot inn rakont tou kalite seki zot inn anvi rakonte. Nou enn pei demokratik. Parski bann inspekter inn vini, mo pa mem kone sipa zot inn resi zwenn sa bann inspekter la. Me nou, nou fer nou travay, nou. Kouma enn gouvernman, nou, nou fer nou travay. Alor, sa bann lartik ki'nn paret dan nou lapres la, ena sertin zournalis, zot mem pe ekrir dan bann, zot mem korespondan, silvouple, pou sa bann lapres etranzer la. Ou realize? E zot pe ekrir sa bann kalite foste la ki pe reperkite par lapres etranzer. Avek le bi kwa? Le bi se pou dekouraz touris, pou dekouraz bann etranze vinn dan nou pei. Be mo les zot a zot responsabilite. E mo bizin dir, mo, fransman, mo revolte kan mo trouv, nou, ki nou pe fer, nou? Kouma enn gouvernman, nou pe fer tou avek le sekter prive, nou pe travay ansam, par exanp, sekter touristik, pou nou kapav reouver nou frontier, biensir, avek enn protokol, avek bann mezir ki nou met an plas, pou nou kapav asir proteksion osi lasante piblik. Nou pa pe negliz sa, nou. Me selman, nou bizin realis, nou bizin gard enn sertenn lekilib, anmemtan protez lasante piblik, anmemtan lekonomi bizin redemare, bizin refonksione, sekter touristik bizin refonksione. Ena komie sa bann, pa zis lotel, ena komie dimoun ki gagn zot lavi dan sa sekter la. Me seki navran osi, mo trouv ena sertenn, kouma mo apel zot, ena sertenn dimoun, malerezman, dan sekter prive osi, ki, kouma dir, zot paret ansam, pe siport sa kalite kanpagn la. Me mo pa kone ki zot le. Antouka, mo les sakenn a so responsabilite. Kouma mo dir, mo konstate, kom Premie Minis e mo gouvernman, nou konstate, nou ena, nou pou dir seki ena pou dir, nou, hein. Ou kone, mwa, mo pa ezite pou dir seki ena pou dir. Me selman, mwa, antouka, personn, mo redir, e sirtou pa sa lapres la, ki pou vinn detourn mo latansion. Mwa, mo pou asim mo responsabilite, parski mo responsabilite, li pa anver L'Express, li pa anver sertenn bann demagog, bann dimoun ki, kouma dir, pe ena enn lazanda pou torpiy e pou fer nou pei koule. Mo responsabilite, li pa anver sertenn bann dimoun de lopozision e li pa anver sertenn bann dimoun ki pe travay ansam ek zot. Kouma nou dir, pou sey, zot slogan se kwa? BLD. Right? Mwa, mo responsabilite, li anver mo popilasion, li anver lepep, li anver tou bann dimoun. Bann dimoun ki'nn fer nou konfians, ki'nn met nou la, mem bann dimoun ki pa'nn fer nou konfians, pa fer nanye. Me mo responsabilite, li anver zot. E se koumsa ki nou pou kontign travay, parski nou ena 3 an, dan 3 an nou pou vinn delavan e nou pou montre bilan, nou pou montre ki nou'nn fer. E se sa kot nou, mwa ek mo lekip, mo bizin dir, mo bien satisfe avek sirtou mo bann travay ki mo bann koleg minis ansam nou pe fer pou nou reysi atenn sa bann lobzektif. So lasante pe ameliore, leta de so sante pe ameliore, e biensir, nou bien kontan, hein, parski mo pe koz pou so lasante, se enn kiksoz lor ki pou nou napa ena politik. Alor, mo bien kontan ki so lasante pe ameliore. Nou swet li, biensir, enn meyer sante le pli vit posib e ki, biensir, le pli to ki li kapav sorti depi dan lopital, le pli to posib. Enn reaksion lor bann demisioner MMM dan nimero 6. Bann demisioner MMM inn dir zot mem, mo krwar meyer temwagnaz, se ki zot mem, seki zot inn dir. Mo krwar MMM, nou kone ki manier, depi komie bann ane MMM pe degringole, be, li pou kontigne. Pli zot degringole, pli zot pe dir zot vinn pli for ke zame. Tanmie, tanmie pou zot. Depi 2 zer tanto zordi, bann otomobilis ki sorti Port-Louis kapav travers flyover Pon Fer pou al dan lesid Moris. Li valab pou toulede direksion. Inogirasion inn fer par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth an prezans plizier lezot personalite. Sa proze Road Development Authority la inn kout inpe plis ki 1,4 miliar roupi, fer parti lax Pon Fer Jumbo Dowlut. Dapre bann otorite, 3000 veikil pou bouz ver sa flyover la pandan bann ler lanbouteyaz. Premie Minis inn dir ki sa santie la konekte avek lobzektif gouvernman pou amelior lavi bann Morisien. Finn osi anons ki Minister bann Infrastriktir Nasional pe travay lor enn plan konsernan linfrastriktir pou 50 prosin lane. Sef gouvernman inn presize ki li pa ase pou regle enn problem zis pou aster, me bizin pans pou lavenir. Plis detay avek Valérie Kali. 50 000 veikil anprint sa parti pei la toulezour dan peak time, anviron 6 000 par ler-d-tan. Enn sirkilasion dans avek bann letan datant ki kapav bien prolonze. Depi 2 er lapremidi zordi, sa kotidien la pou sanze avek lantre an operasion flyover Pont Fer. Li long de 675 met, sa flyover la, li a kat vwa ek li pou alez trafik pandan peak time. Trafik ki pe sorti lenor, pe al ver lesid, li pou pas lao. E parey, trafik ki pe sorti lesid, li pe al lenor, li osi li pou pas lao. Alor, sa reprezant anviron 3000 veikil par ler-d-tan ki kapav fer sa traze la. Leres pou vinn anba. Anba, nou finn gard le ronpwin pou kapav fer tou bann mouvman. Se deziem viadik ki pe ouver pou bann otomobilis apre Jumbo Phoenix mwa dernie. So konstriksion finn koumanse an avril 2018. Sa devlopman dan rezo routie la, li viz a amelior kotidien bann Morisien, dapre Premie Minis. Me bizin bien plis ki bann solision imediat. Nou bi, se ki nou kapav amelior kalite lavi de bann dimoun, fasilit mouvman, sirtou kan nou pe koz larout, mouvman de bann dimoun, otomobilis e tou bann dimoun izaze de larout. Mo bizin dir osi ki RDA, la, nou pou travay lor enn program, enn vizion pou ki nou kapav gete dan le 50 an a venir, kouma nou kapav devlop, donk, infrastriktir routier. E biensir, sa se enn travay ki pou fer, avek ki nou pou, gouvernman, nou pou ena boukou diskision, boukou refleksion. E parski le bi, se ki fode pa osi nou fer bann sime dan enn fason kot zis pou deblok enn problem dan enn landrwa. Pravind Jugnauth apel osi a konpreansion piblik vwayazer. Sak devlopman li aport sert bann inkonvenian, me ofinal, se pou lebien de tou dimoun. Bann otomobilis inn sibir boukou inkonvenian. Nou kone sa. Me selman, si nou le progrese, si nou le ki lavi vinn pli fasil, pli divan, be evidaman, nou pou bizin konpran ki sa bann inkonvenian la, li tanporer. Parey kouma proze metro ki pe fer, mo fer enn apel sirtou a bann dimoun ki pou sibir bann inkonvenian la, par rapor a konstriksion metro ki pe al ver Curepipe. E la, nou pou ena extansion laliny de Rose-Hill ki pou al ziska Réduit. E tou sa bann infrastriktir routier ki nou pe fer e ki nou pou al inisie osi, pou ena enn pake bann inkonvenian. Li koumsa sa, partou dan lemond li koumsa. Donk, mo dir zot, biensir, pasians, li tanporer sa, me apre, biensir, li pou enn gran ameliorasion pou nou pei. Sa lax la, li konpran trwa flyover pou enn lanvlop plis ki 4 miliar roupi. Flyover Dowlut pou bizin pre ver lafin lane. Premie Minis inn fer enn lapel a kolaborasion tou popilasion pou prezerv nou lanvironnman pandan enn aktivite zordi gramatin dan Ripailles, dan kad World Clean Up Day. Pravind Kumar Jugnauth inn osi rapel ki gouvernman inn pran enn seri langazman pandan bann dernie lane, parmi ena kanpagn Moris nou zoli pei. Premie Minis inn azoute ki, kouma finn anonse dan bidze, pou konstitie enn National Environment Cleaning Authority. Bann presizion avek Megan Ponapanaiken. Sitie dan distrik Moka, vilaz Ripailles, li koni pou so bann lespas ver. Depi enn semenn, bann abitan ek bann anplwaye konsey distrik pe netway bann terin, me osi ramas bann salte ki eparpiye dan sa lokalite la. Deza nou vilaz, li ver partou, me selman nou, antan ki abitan, nou bizin pran li an me, afin ki vreman nou demontre ki nou kontan nou lanvironnman. A lokazion Lazourne Mondial Netwayaz, Premie Minis ti dan Ripailles zordi, li finn notaman zwenn bann abitan ek finn insit zot gard zot lanvironnman prop. Bizin sirtou bien bann lezot pa bizin salir nou landrwa. Wi. Nou la, nou soutenir tou ansam, ansam Lil Moris, tou nou diboute ansam. Bien bon. Sa kanpagn la, ki pe deroul dan plizier rezion pei, fer parti linisiativ Moris nou zoli pei, ki apel a kolaborasion tou dimoun. Gouvernman finn touzour ena kom enn de bann priorite pou nou kapav kontigne protez nou lanvironnman. E se poukwa ki nou finn ena boukou linisiativ ki gouvernman inn pran. Dayer, Moris, nou zoli pei, sete enn de bann linisiativ. La, nou ena enn program ki nou pou al fer, ki pou pilote par le National Environment Cleaning Authority, ki nou pou met dibout. Me selman, pou nou reisi, gouvernman, institision tousel pa sifi. Nou bizin gagn koudme de tou bann organizasion non gouvernmantal, bann fors viv, bann abitan de sak landrwa, ikonpri, biensir, de bann zenn. Premie Minis pe swet ainsi enn elan nasional pou protez lanvironnman. Kifer nou trouv salte inpe partou an zeneral? Se parski ena dimoun ki zet salte. Be nou pa kapav kontigne ki enn kote nou pa pe respekte lanvironnman, e sirtou ki bann District Council, bann lezot lotorite ki netwaye pe depans gro larzan. Donk, alor, mo swete ki nou kontigne sansibiliz lapopilasion lor lanesesite ki bizin gard nou landrwa prop. Sef gouvernman finn osi prosed a poz premie pier enn mini konplex sportif dan Ripailles, lokazion pou Pravind Jugnauth ankouraz pratik enn aktivite fizik. E sa samdi la, lekip ansam avek CSU ti osi dan Ripailles pou lemision radio ki pase sak semenn lor Kool FM. Bann diskision ti biensir akse lor zefor kolektif pou protez nou lanvironnman e gard li an bonn sante. Premie Minis inn profite pou fer enn tipti intervansion. Li enn bonn nouvel pou Moris, ki'nn liste par gouvernman britanik kouma clear for travel. Bann vwayazer konpletman vaksine depi Langleter ver Moris pa pou bizin pas par bann restriksion karantenn kan zot pou retourn dan zot pei. Sa linformasion la inn transmet par Mauritius Tourism Promotion Authority dan enn kominike yer. Sa desizion gouvernman britanik la pou asoupli bann kondision lantre dan Langleter pou bann vwayazer vaksine, pou siprim lalis amber. Bizin azoute ki The Times inn prezant bann exkiz lakoz zot finn mal raport sitiasion saniter dan Moris ki'nn paret le 15 septam. Nou ekout Nilan Venkadasamy, prezidan MTPA. Bon, ena enn ou de dimoun ki finn ena bann reaksion antipatriotik bien, bien grav se dernie tan. Nou kone ki ena enn zournalis an partikilie ki finn ekrir enn lartik lor AFP avek enn azanda klerman politik, hein. Mo krwar sa zournalis la, so mask inn tonbe. Mo krwar ke lansam de lapopilasion morisienn, nou realiz linportans de lindistri touristik pou le pei. Donk, la MTPA akey favorableman la desizion de lotorite britanik pou azordi klas Lil Moris sur la lis clear to travel. Bann sitwayin britanik kapav vwayaze, vinn Moris e retourn dan zot pei san ki ena okenn restriksion. Zot pa pou bizin fer tes PCR, ni zot pou bizin fer self-isolation ou karantenn. Sa desizion de bann lotorite britanik la, li vinn demontre zisteman ki finalman bann pei etranze, kouma Langleter, zot fer konfians antierman bann protokol saniter ki an plas a Moris. O nivo de zotorite, nou travay an etrwat kolaborasion avek nou bann partner di prive. Dayer, tou bann protokol ki nou finn met an plas, nou finn desid li ansam. E mo kapav dir ou ki, ke se swa o nivo de zotorite, ke se swa o nivo de bann operater, nou serin, nou pre e nou inpasian pou akeyir bann vwayazer. Premie Minis inn gagn lokazion dir li a plizier repriz, donk se lasante piblik avan tou. E mo krwar, avek bann prekosion ki nou pe pran, nou pe retrouv sa dan tou bann mezir, tou bann protokol ki nou finn etablir pou protez alafwa le viziter, me alafwa le sitwayin morisien. Konferans de pres bann minis Joe Lesjongard avek Maneesh Gobin sorti gramatin dan batiman Trezor Port-Louis finn koz de tem prinsipal, reouvertir konplet nou bann frontier avek politik an zeneral. Toulede inn kondann lartik ki'nn paret dan lapres franse ki'nn, selon zot, terni limaz nou pei zis avan reouvertir. Zot finn fer resortir ki gouvernman inn pran bann mezir odasiez depi koumansman pandemi COVID-19 pou anpes lekonomi ekroule ek sov lanplwa. Reportaz Maya Lachman. Le de minis inn koz longman lor lazestion de lakriz de la COVID-19 par gouvernman. Lasante de lapopilasion ek lekonomi de notre pei, zot bann priorite. Se gras a bann demars antrepriz par bann otorite ek led de sertin pei zami ki bann Morisien pe kapav swazir vaksin ki zot swet administre. Joe Lesjongard ek Maneesh Gobin inn osi kondann enn lartik paru dan lapres fransez, alor ki Moris pe prepar louvertir konplet de so bann frontier. Enn lartik l'AFP, savedir Agence France-Presse, me kan ou lir enn lartik la, be ou konpran samem ki mo dir ou, parfwa bann dimoun, zot ekrir bann lartik, Lartik vinn dir ou, nou bann lopital inn depase. Pena ventilators, pena plas dan simitier. Be enn dimoun ki deor, li lir sa, be li dir, be Moris dan kao isi. Eski se leka? Fode pa nou deform lezinformasion. Seki sok mwa, seki zournalis la, li ekrir enn lartik dan Lazans France Presse, apre lagazet kot li travay la, pran lartik la, reperkit sa lartik la. Nou pe fer nou trwaziem faz reouvertir dan lakonfians apartir di 1er oktob. E la osi, parey, ena dimoun ki ena azanda, klerman azanda politik, swadizan lapres indepandant, alor ke lapres dopozision ki pe ekrir kont lareouvertir. E pa pe donn lefe ditou, pe donn bann sif erone, bann lopinion avek enn azanda politik kler. Alor, mwa, mo lans enn apel a lapopilasion. Ou lib pou lir tou lezartik dopinion, biensir, ki bann swadizan korespondan ekrir. Ou lib pou lir, me selman fer ou prop lopinion. Finn osi komant lasitiasion osin di MMM ek bann lezot parti politik. Li kler ki lerozion ki'nn koumanse depi 2014 osin di MMM, li pe kontigne. La, bann kamarad ki'nn ekout Madam Dalloo so bann komanter sur le MMM e le demision an blok de la rezional nimero 6 e de bann animater de sa rezional la, demontre ki sa malez la, li perpetiel o MMM. Mo'nn dir li, mo redir li, MMM finn mor depi lontan. Politikman, MMM finn mor depi lontan. Pou mwa, li sou respirasion artifisiel. E les mwa donn zot enn linformasion. Dan de, trwa semenn, zot pou trouve ki pou ariv Lalians de Lespwar. Nou pe tann dir ki kok pou kit labaskour la. Le prezidan du MSM, Joe Lesjongard, inn osi koz lor partisipasion du parti a enn konferans virtiel de trwa zour organize par le Parti Kominist Sinwa. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Si ou pankor fer ou return income tax, pa tarde, pa atann dernie ler. Al lor sit web MRA, www.mra.mu. Klik lor e-filing 2021 ek swiv bann instriksion. Si ou pe gagn difikilte, klik lor e-appointment ek pran enn randevou dapre dat ek ler ki disponib. Zour randevou, enn ofisie MRA pou ed ou ranpli ou form tax atraver enn WhatsApp video call. Dat limit, 15 oktob 2021. Bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, bann niaz asosie avek enn lot sistem frontal pou inflians letan lokal dime gramatin. Par laswit, antisiklonn ki pe apros avek Maskaregn par lesidwes pou fer bann alize modere sirkil lor nou rezion, seki pou okazionn enn bes gradiel tanperatir. Previzion pou prosin 24 er, letan pou bon pandan lanwit, letan pou plito kouver dime gramatin avek lapli pasaze prinsipalman lor lamwatie sid lil ek lor plato santral, ek lesiel pou eklersi gradielman pandan lazourne. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware ek enn bon wikenn.